Hola a todos. Hoy, al dar mi clase de base de datos para programadores, me he encontrado con que al querer acceder al servidor que tengo instalado en mi PC y crear una conexión nueva, no me acordaba de la clave que había puesto para el usuario root. Y me encuentro con que no puedo acceder. Seguro que esto os va a pasar alguna vez, por lo que llegado ese momento podéis seguir estos sencillos pasos para resolver el problema. Para poder conseguir nuestro objetivo, tenemos que asegurarnos que el servidor MySQL no está corriendo. Si lo habéis instalado por defecto, como se instala desde el instalador de comunidad, MySQL se instala como servicio. Para asegurarnos que está parado, nos vamos a servicios y buscamos el servicio de MySQL. Aquí lo tenemos. Vemos que efectivamente está en ejecución. Simplemente lo detenemos y ya está. No cerréis esta ventana porque la vamos a necesitar dentro de un ratito. Una vez parado, pasamos a la siguiente fase. El siguiente paso es crear el archivo donde vamos a poner el comando que se tiene que ejecutar para que cuando se inicie el servidor se cambie la clave del usuario root. Para ello nos vamos a una carpeta cualquiera, la que prefiráis, y vamos a crear en esta carpeta un archivo de texto. Llamadlo como queráis, por ejemplo, recuperar clave root txt. Bien, lo editamos con cualquier archivo de texto plano, Notepad, por ejemplo, yo uso Notepad++, y aquí vamos a escribir el comando alter user root at localhost identified by nueva clave, tal como está aquí. Cambiáis nueva clave por la clave que queráis, por ejemplo, clave root. Guardamos el archivo y ya estamos listos para nuestra siguiente fase. El paso 3 es localizar la ruta de la carpeta en la que se está ejecutando el servidor. Si habéis utilizado la configuración estándar del instalador de MySQL, esa ruta normalmente va a estar dentro de la unidad C, en la carpeta Archivos de programa, dentro de la carpeta MySQL, en la que aparece MySQL Server 8.0 y dentro de esta la carpeta bin. Aquí es donde se está ejecutando el servidor. Necesitamos la ruta de esta carpeta. La forma más cómoda de obtenerlo es venirnos a la ventana donde ponemos las rutas y aquí decirle con el botón derecho copiar dirección. Ya tenemos la ruta de esta carpeta metida en el portapapeles. Ahora necesitamos abrir una ventana de comando en modo administrador. En la caja de búsqueda escribimos CMD y en donde aparece símbolo del sistema, con el botón derecho ejecutamos como administrador. Nos pide permisos, se nos abre la ventana y ahora tenemos que cambiar la carpeta de trabajo a la carpeta donde se está ejecutando el MySQL. ¿Os acordáis que la hemos guardado en el portapapeles en el paso anterior? Entonces escribimos cd, un espacio, y con el botón derecho del ratón hacemos clic. Como habíamos metido en el portapapeles la ruta, al hacer clic con el botón derecho, esa ruta se copia en la ventana de comando. Damos intro y ya hemos cambiado la carpeta de trabajo a la carpeta donde se está ejecutando MySQL. En esta ventana lo que vamos a hacer es ejecutar MySQL con una serie de parámetros. El que nos interesa es el archivo que hemos creado antes con el alter user, que es el que se tiene que ejecutar cuando se inicie MySQL para que cambie la clave del root. Pero si hemos instalado MySQL a través del instalador de la comunidad, que será lo más normal, tenemos que darle también como parámetro el fichero de configuración por defecto que utiliza. Ese fichero está puesto en una carpeta que aparece dentro de la ventana de servicios, si os acordáis antes, en MySQL le dais botón derecho
propiedades, y aquí, si os fijáis, aparece escrito la ruta donde está el fichero de configuración por defecto. Copiáis esa ruta con las comillas incluidas y la ponéis en el portapapeles. A continuación volvemos a nuestra ventana de comando y escribimos mysqld, un espacio, botón derecho para copiar el default file, y ahora tenemos que añadirle el parámetro init-file igual, y aquí hay que poner la ruta del archivo que hemos creado anteriormente. Para ello, vamos a la carpeta donde teníamos el archivo que hemos creado, copiamos la dirección, volvemos a la ventana de comando, botón derecho para copiar el portapapeles, y aquí añadimos el nombre del archivo. El nombre del archivo, que es este de aquí. Copiamos, como no me gusta escribir, pego.txt. En principio ya lo tenemos. Voy a añadirle el comando console, el parámetro console, para que los datos, en lugar de ir a un fichero log, salgan por la consola. Damos intro y vemos que se está ejecutando, ya lo tiene listo y ya me ha lanzado MySQL. Ha ejecutado el fichero de inicio, con lo cual la clave que habíamos marcado debería ser la nueva clave para utilizar. Para comprobar que funciona, abrimos por ejemplo Workbench, creamos una conexión nueva, la vamos a probar, ponemos la clave que hemos definido en el fichero anterior y vemos que efectivamente conecta. Ya tenemos cambiada la clave root de nuestro MySQL. Entonces, como veis, hemos cambiado la clave y ya podemos utilizar la nueva. Lo único que nos quedaría sería cerrar MySQL. Fijaos que como lo hemos lanzado desde una ventana de comando, en la ventana de servicios no aparece la ejecución. ¿Por qué? Porque no está corriendo como un servicio, está corriendo como una aplicación, por lo tanto tenemos que cerrarla desde nuestra ventana de comandos. Decimos control C para pararlo, se para, le volvemos a dar control C y ya lo tenemos detenido. Bueno, pues eso es todo. Veis que en unos sencillos pasos hemos logrado cambiar la contraseña de MySQL y hemos resuelto nuestro problema. Espero que os haya gustado y que hayáis disfrutado. Cuidaros, un saludo, hasta luego.